The mighty men from the tribe of Judah faced the enemy. They were told by God not to be afraid. He will give them victory. He said, lift up a song and lay down a sword. For the battle is mine, says the Lord. Sing unto the Lord, make a joyful sound. Let your voices and let your praise resound. Sing a victory song in a time of war. Trust in Jesus, the battle is the Lord's. When the evil one comes against you to fill your heart with fear, you can trust in God. He will never leave you. He promised to be near. He said, lift up a song in the midst of the war. For the battle is mine, says the Lord. Sing unto the Lord, make a joyful sound. Lift your voices and let your praise resound. Sing a victory song in the time of war. Trust in Jesus, the battle is the Lord's. Sing unto the Lord, make a joyful sound. Let your voices and let your praise resound. Sing a victory song in a time of war. Trust in Jesus, the battle is the Lord's. For the Lord is good, and His mercy endures forever. For the Lord is good, and His mercy endures forever, forever and ever. Sing unto the Lord, make a joyful sound. Let your voices and let your praise resound. Sing a victory song in a time of war. Trust in Jesus, the battle is the Lord's. Sing unto the Lord, make a joyful sound. Let your voices and let your praise resound. Sing a victory song in a time of war. Trust in Jesus, the battle is the Lord. Hallelujah. Amen. The battle is the Lord's. Hallelujah. Apa mai so atsana mo Yesu ne afiafi. Ole bori, lele utetele wa umea wafai, ale usitai, male falongo ete fia iai. Oh, ele tolanga, lele nga ole bori, lele utetele wa umea wafai, ale usitai, male falongo ete fia iai. te whaofo Te whaofo ea oi I se ao. O mea ia, o mea uma o e te mā. Aole nei le tangata te sila iai. O le wanga te
le potso le maualoa iana oa fapele malosi ilona malosi ya o iloa le potso le maualoa iana oa fapele malosi ilona malosi ya o iloa suafa le alie le atua aina ole faia lo fina ngalo e te sila fi I le aso tau lo suafa le alie le atua aina ole faia lo fina ngalo e te sila fi I le aso te fao foe aoe I sea o mea ia o mea uma oe tama aole nei le tangata te sila ole wanga tete I lau upu mawhai te maofo e aoe I sea o mea uma oe tama aole nei le tangata te sila iai ole wanga tete I lau upu mawhai aole nei le tangata te sila iai ole wanga tete I lau upu We're nothing without our God, amen. Oi tātou o manatu mai ai lea tua. Hallelujah. Amu ia oe, amu ia o tātou o mai, o maua lea wanoa, tātou te o mai e nei afiafi. Ia tate au au nei lea tua, tapua I lea tua. Hallelujah. It's such an opportunity to give God the praise. Ala langa ina le leo le fia, le leo le oli oli. Hallelujah. Ona wa manu malo Yesu Keristo. So te alanga ina le leo ole oli oli ma so te alanga ma pese I lo fama oni ma so te alanga ina le leo ole manu malo o te leto e fa vai vai te leto e te pai tua anga
i peluma lo lava nganga te malo siai lo lava nganga te mawhaia me uma lo lava nganga te whawhewhai Take me find a tie, take me for my to love for Adina. Waka pena inau Ore taua manu malo malo hinga Oh, alanga ina leleo Ore fia fia Nato te alanga ina leleo Ore oli oli Maso te alama dese Ilova maoli Maso te alama ina leleo Ole manu mano Te leto e fame vai Te leto e te pantua Angai pe iluma Manu mano Hallelujah, amen. O te tumau, o te finau, o te ngalue tau sisi male whaamau. O te tumau, o te finau, o te ngalue tau sisi male whaamau. O te tumau, o te finau, o te ngalue tau sisi male whaamau. O te tumau, o te finau, o te ngalue tau sisi male whaamau. Analanga ina leleo, ole fia fia. Mato te alanga ina leleo Ole oli oli Mato te alanga maapese Lova maoli Mato te alanga ina leleo Ole manu malo Hallelujah, amen. Alanga ina leleo, ole fia fia. Mato te alanga ina leleo, ole oli oli. Mato te alanga pese, lova maoli. Mato te alanga ina leleo, ole manu mano. Leto e fame vai tu, leto e te vai tua. Angai te iruma, manu mano. Whawhela I le nganga pa ia loa fio le menei. Whaitau langa I le whengainga. Hallelujah o le tangata whai whengainga o le tangata whaitau langa. Hallelujah whai mai paulo le tusina suma le lua tusia aroma. O te ai o atu ia te outou I outou tuina atu outou tino I le atua o le taulanga e ola pa ia mamalie. Hallelujah. Amen. Present yourself. Hallelujah. Hallelujah. Kenesa sumar fitu.
Fai mai le tua le aso le nei Abraham o te osi le whenga inga moe. E fai au mo tau tua o te wha manuia I lau whanau o le wha ilonga le nei. E osi le ta whenga inga. Ia wha maina le tino. O le tino mo le tua. O le lima mo le tua. O le ngotu mo le tua. Fa mea o le mea leo te ai o ia tu ina ato tau tino I le tua o le taulanga. O le taulanga I ola I pa ia I mamalie. Hallelujah. Hallelujah te whai atu I lau lima vivi. Hallelujah lau whenga inga o mana whai o lau lima vivi. O lau ngutu vivi. O lau tangata atoa vivi. Hallelujah. Hallelujah la nganga o le tua le mea nei. E te whātonua o ia te oe whai e wa umana whai le whenga I le tua o au mo ia o oe o loa tua vivi o te tū o te siva o le taulanga wa umana osi le whenga o te vivi a te oe a wana e whai a This is our prayer, church. Tatu tatalo le la. Maria, Maria ioluma. Liwina neuroto. Lo fina ngalo. Lo atua. O mea uatele. Lift up our hands. Sing us a tato lima Yeshua. O te vivi a te oe. A te oe. Awana e whai au. E matautia. E matautia. Lo butsua ile le yafiafi. Yes. Bless the Lord, oh my soul. Lo wanganga famanu ya Yehova. Yes.
Yes. Hosi atu lau taulanga I lelei afiafe. O oe ma umai tātou uma wa wala awina I lelei aso. E te tui ona luma, ia tofu le tangata malana I whai atu. Ia iloa I tātou I ona luma I le vi inga ma le whaafitai o lei fonga I lelei. O songa. We praise, we exalt you, Lord. Glory, glory. Praise your name. Yes, that's all. Sotola makotola makisiteta. Kiala makoto toria masekiara. Isikotora makasara. Umasatara makosotora makeshatara makatata. Makosotora prego sotola makasitara. Praise your name. Yes. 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 We exalt you. Nato te whaamanuia te oe. Glory, glory, glory. Praise your name. Praise your name. Hallelujah. Worship you. We exalt you. Hallelujah. Praise you. He is here. O loa fio lo mamalu I le mea nei. O loa fio lo mamalu I whaatasi mai tātou. Hallelujah. Whaafitai atu ia te ia. E leo mamau o loa fio le mea nei. Hallelujah. Si atu lo lima ma e whaafitai lo nā lofa. Ko soto rea makasa talama. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. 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 E mamalu o sili oi. E mamalu oi. Hallelujah.
Praise your name. Ah, masotola makas. Yes, Lord. Yes. Kasatala makosot. Hallelujah. Vivi o tato o tangata o whaifea ngainga I le tua. Hallelujah. O tato I loa o tato tiuto o le tapuai. Hallelujah. I le tau whaatonu mai tato o se ise tapuai. We know this is our thing to do. O tato o tangata I foatu tato o tangata tapuai. Hallelujah. Hallelujah. Lord. Be your oi, be your oi,
Speaking in tongues. Mama socho jora makasa. Kisitara makoto. Yes. Bibi yaktu ngana lelangi. Mau wana me alafo le fatala ngana. Yes, speak in heavenly language. Speak in koto jora makesa tara mama kata. You must. Oh, it's powerful. Koto mama. Mama chochoria makocho chochora. Geshatara makoso. Geshatara makoso chochora. Yes. Yes. Hallelujah. Hala makotso ara makasata. Kishatara makotso toara. Yes. Hala katara makotso toara. Hala makotso toara makasata. Yes. Hallelujah. The love of favor langang paia. Hallelujah. Hallelujah. That's a gift. Hallelujah. Alanga levinga. Gocho chochoria makocho chochara makasata. Iha masachara makocho chora. Ala makocho chora makasata. Nako mama kasachara makasata. Hallelujah. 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 God so choria mako so chora makas. Hallelujah. Hallelujah. Yes, hallelujah. Faftai anganga paia. Hallelujah. Faftai me alofa le anganga wa umaya tato. Hallelujah tato tatalo ai.
kosotoria makosotoria mama satara makas. Hallelujah. We exalt you. We exalt you. We exalt you. Exalt. Yes. Exalt our God in our worship. We exalt thee. Amen. Banene, exalt his name. The name of Jesus. We exalt your name. We exalt your name. We exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. Mene, Tangata Uma, Fane, Ne, absolute. Yes, we exalt you, we exalt you. Yalwa, Elabi, Inga, Iletsua. We exalt you. We exalt thee. We give you honor and praise. We exalt thee. Amen. Amen. I praise. Hallelujah. Mamalua. Go sochora. Shachara mako sochora makasa. Amen. Yes, Lord. Holy. Alamako sochora. Shachara mama sochora. Yes. Amen. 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 Yes, yes, amen. Yevi ia oi, yevi ia oi, yevi ia oi. Oh, kosocho la magasocho. Amen. Kosocho la magasacha la magas. There's none like you. Ele ai sei se tu ai pei o oi. No other God compares with you. You are here. You are holy. E mamalu e pa ia e sili sili oi. Glorify your name. Amen. Amen.
Silly, silly, oi, mawalung, oi. There's none like you. Amen. Yes. Glory. Hallelujah. Amen. Yes, yes, Lord. Yes, akamatata. Kasatara makas. Omaso kotoria magasata. Kishatara magasatara. Yes. Hallelujah. Amen. There's none like you. Elefatusayina oi seisilame. You alone is worthy. Amen. Now oi wa na oi. Hallelujah. Ifo yai matoli. Kiti satachara makoto. Ha ha makoto. Hallelujah! Hallelujah! Go, go, cho. Jehovah. Masotoria makotsotoa. Yes. Amen. Amen. Fanene atuya joy. There's none. Leaise me mawi ai matso with me. Yes, we matso faifinga ya joy. We stand no matter what. We stand and worship the Lord. Go sototora makosotoa. Isatara makosototora maketo. Present yourself as a living sacrifice. Hallelujah. See your daughter Lima. Hallelujah. And watch the malu and let you be in hallelujah. To see my Lord, watch you be in
sili lava o. Te maa ala whaafo i atu lau te salo le whaafitai ma le vi inga. Mai whai atu sili lava oe. Hallelujah. E sili lava ia. O le o lo ia i tato. Whaafitai o na oe. Yes, Lord. Sili atu le me manatu ia ili tangata. Sili atu le me le tato tilo atu e whaafewhina i tato. Sili atu ilo le mai. Sili atu ilo whaafita ule. Yes, Lord. Yes, Lord. Our God is greater than anything. Amen. Speak healing in the name of Jesus. Hallelujah. Le whaamalo longa I te tonu le whale le nei. Oi o sawa mai le tino. Yes, receive the healing power of you, Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Te lia le whaamalo longa le tua i te tonu le whale. Go to toria mako soto toria make sitiria makasata. Hallelujah. Fayolo ma fau pisi tu ulo lima ilo ma fana te talo lea. Hallelujah. Ma fau ma le loto popole. Hallelujah. Te le atu lo tato watua. Hallelujah. Whaaftai ngā luenga o nganga pa ia. Amen. Amen. Hallelujah. E sili oe. E sili. Sili lava o. Sili lava o. Sili lava o. Sili lava o. By faith, it's a pese mai faiatu sili lo watua i me le te manatu ia sili lo watua i mai sili lo watua sili lava o. Amen. Amen. Lava o. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the greatness of our God. Oh, Matauti alaba, oh, Matauti alaba, oh, Emamalu laba, oh, Emamalu laba, oh. Talo to moila to mai mo mai oi o mana o mia le talo le tai milenei. Mato talo le suafa o Yesu Keriso. Le mana ma le pule o tuina mai mato talo so se mai o ai foi o mafuta le mafutanga. Le lunga o le TV mato talo yo atu le mana o le fa malo longa so se vaenga. Le mana la upu le nei aso e fa malo si ai le loto. Fetalai le miti ma le fale. Mato te talo whaapitoa mō lau au auna. Lo mato te mā tu ina tu dad ya te oe. Let's pray for our dad. Ko tola ma ko sotora ma kasat. Le whaamalo longa I le tino. Le whaamalo longa I le tino in the name of Jesus. Ai whape nao na whaonga ina le tangata I lo mana. O le mana lilo oi ke riso I lau upu le nei aso. Mato tu ina tu dad mama mia te oi. Father, we pray. Koda mako soto toria make shikiria mama masata.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Salomo le kalesia wao ya yai lau fa malolonga. In the name of Jesus we pray. Yavi ia oe, yavi ia oe, yavi ia oe. Glory, glory, glory. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Take your seat. Take your seat. Hallelujah. Tonight, te alala mai lalo. Ai luna foa. Te alala ai luna foa. Hallelujah. Thank you, Jesus. It's on. Thank you, Lord Jesus. Yeah, it's on. Kora maseta taramani. Hallelujah. Hallelujah. Melele tuina lava ile tuile loto. Hallelujah. Is that right now? Yeah. Oh, let's read the Bible first. Thank you, VPC. Can you take your seat there? Solo to see le Luca. Praise the Lord. Luas fulmal tolu. Luca, luas fulmal tolu. Luas ful tolu to see Luca. Verbetos fululua. Verbetos fululua. Luca luas fulmal tolu. Verbetos fulmal lua. Okay. Nela tonga fai tau watu fai upu amene. O te fia tala noa ia te oe. O matai loa atu Yesu. Taimti ngā. The eyes that can see Jesus. Taimti ngā. Hallelujah. Po taimi mafatia. Mata na te. Because when you go through hard times, be whaitau na e lo atu. O lea tātou te iai. Salaunga whaiwhi au lea na le lata e au. Le lo lockdown. Ai. E moni lava lewa i le level 1. A lockdown na. A te whapupo mai la mai si mai. Ia lo inga latunga le lunga level 2, level 3 or level 20. But as we go through taimi ia whaingata, tatou umane o tangata kerisiano, o tatou mawhauwhau, we want to see Jesus. Tatou te fia I loa atu Yesu, ia pito mai luma Yesu, ai pito I tuati ngā. Langai pete mana iai, whether you like it or not, we go through the same. Tatou savalinga lea tatou te savali ai. Alma naiala, o lou malama lama ile, I mea ia mana o lea tua ai. So tusi la I o te mana I whaitau atu mo oe, ia ina ia e. Hallelujah. E be lua, tolus fun malua,
tolsifu malua. O isi foi pango tae to lua. Ua tai na atu whaatasi maia. Ia whasiotia. O le mea o iai, wala tau o atu i le mea e taua o le mea o iai le urupo. Wala tau whaasa tauro ia te ia i le mea. Mai e pango tata, o le tasi le itu tau matau, ma le tasi le itu tau nga vale. Whetala ia tu leo Yesu, lok ta mai, ia e wha mangaloina, hatu ia te ila tau, wala tau le iloa, le mea wala tau whaia. Ua tufa ila tau ona ofu, ona whaia i lea o le vili. Ua tutu mai le nuu, ma mata mai. Lau whai pule foi ua tauemu, mai ia te ia whaatasi ma ila tau. Ua whaapea mai. Na whaola ina ia nisi tangata. Na whaola ia, o ia te ia, pe a whai. O le keriso le nā ua filifilia e le atua. E pa tōtu sifu ono, ua tauemu mai foi ia te ia tangata tau. Ua ane ia te ia, ma vatu iai le vineta. Whape atu. A whai o oe o le tupu o tangata iutaia. Ina whaola ia oe ia te oe. Tu sia foi le tusi lunga o le ile upu e leni, ma Roma, ma e Peru, o le tupu le nei, o tangata iutaia. O le tasi foi o e na pango tata, ua whaatautauina, upu leanga o ia te ia, ua whaapea mai. A whai o oe o le keriso. Ina whaola ia oe ia te oe. A toa mai maa ua nei. A ua tali atu le tasi, ua vavau ia te ia, ua whape atu. E te le matau ea i le atua ina ua tātou sala whaatasi. Ua tonu lava la tā sala. A wā ua tau ia mai i tā ua e tusa ma mea na tā whaia. A o ia le nei. A o ia nei. E le ai se mea e le tusa na whaia e ia. Ona whai mai ai lea o Yesu, o ia Yesu. Lea li ie. Ia e mana tua mai ia. E a e fio mai i lo malo. Na whetalai atu lea ai lea o Yesu ia te ia moni o te whai atu ia te oe. O lea so, ta te whaatasi ai ma oe i le parateiso. To alua tangata. To alua tangata e tutusala sala. They had the same sentence. Sa tau le sa taulo. Na. O tangata foi nei o tangata mioleanga. O tangata ua fasala i leoti. O Yesu le ai le o ngatuton. A o to alua le viu mai le. Le va ai mai i le tangata le ai tonu o Yesu. Sala falongo i. Tala tangata. Sala falongo i. Tawemu tangata ya Yesu. They both heard all those rumors and all those stories. Lato tawemu mayai. Nala va ai foi. I mea sa whaia tangata ya Yesu. A ese la respond. I le mea le tupu. Hola lesi. Ai whano lesi. E le whapea, e le whaolainga lesi, ai whaolainga lesi. Tutusa pau ala ua. O le wingol tala. E ai taimi.
Tātou te whaasanga I pangatia lava tasi. Tātou te whaalongolongo ma fo I le maura pisi lava tasi. Leo foi tātou te tali tonu. E leo mamau Yesu, le ia tātou. Ai tu sape te lua mamoe le moenga e tasi. Ma lua tau sa sami le whale o tasi. Ma tasi le sua whai te lua whai iu iai. Alfe sili lea. How can you see Jesus through suffering? Hallelujah. Amen. We come to the same church. Wautou alala matatou nofo I lalo nei fale matatou whaalongolongo I le launga e tasi. Ai atatou o. E le o iloa tua e lisi. Pe alau. Whaalongo I le mele na whai. Nale meu te ofoi. E whaalongo le launga e tasi. E nofo I fale e tasi. E lo lotu I le lotu e tasi. Ai atu ua lotu. Why? Because we have different views. Hallelujah. O pango tala I e tolua. O le ata lea o tangata. O lea la tau te wa aia Yesu. Langa fai mai le tala Isaia 5 ma le tolu. Fai mai. E le au le lei o ia pe a tatou wa aia te ia. So ele ai la se, like, o le mele la toi nei, pie fōlinga mai. Ele mawhaia e mata o le tino, o na au mai ia te oe. Le Yesu le te talitonu ia, le te iloa. Like, the eyes of the body does not or cannot gives you the Jesus that you need. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. La matua vivia, la tania wewes, toto ala, velo wisu le limo le halu la to alisi. Eva lea ya. Ese avai. Ese avai. So lo tusi momoko ni tolo no tau pelua. Ele fa pevo ya tu nei sia fa na ule mausul pese ma pele. Amu ia to lata tu ile ali. Ne ya tanga te tu I. Ai mama. Hallelujah. Momorko ni tolo no tau pelua le lo fa tu ye fa upu ye na matamaili. From verse 1. Fai mai, o au nei foi, Paulo lea, le au soi, o mawala utusi, okay? O te lei alu atu, ma le sili o le upu, ma le pato. Ina ua o alu atu, ia te outou, ilo ta lai atu ia te outou. Le mau o le atua. Awa ua tonu ilo manatu. O te lei loa se tasi mea ia te outou. Tau lava o Yesu Keriso o ia na whasa tauroina. Mai whai pue ono. Ai mātou te tau talatu I le poto ie ua uma o na o oina.
Me lea leina mana mia lo to anga mai le lotu. You need to learn something. You fa matala tu ia te oe. Ai le o le poto le nei lalolangi. O lona winga. E pei e se ala u fai tau i le tusi. E se le leo na te wha matalaina le tusi i lou loto. Ngā talwai lea. O tusi pa ia lea. Wa lewa na ia te oe. Wa lewa na le kale sia le tusi pa ia. Ai tango nei whai tau le tusi pa ia. Whai tau nei. Toi whai tau tai au. Toi whai tau. Fia tau sango whai tau wa. Ai whai tau ar some more times. E kasi alau whai tau e malama lama umale. Nai whapea lea. Au le fwai whasa moa. Sa te tau na tasi lola whai tau. Nei e se a mata whai tau wal mele o tuspa ia. O mata ia whai tau o tuspa ia. O mata na te loa i e su. Langwa mai. E te whai tau a e tō whai lunga le tusi. Ta whi iai malwha ua. A pe na wanale a. E nai whapea. La va foi tau nei. Nava mai, ele au le lei o ia. Ele aiso na mata ngofie. E attracta ku ai tātou. Me vole nai, fai mai. E whapalangi tātou lotu. No, we're born in New Zealand. Now, you come to church and you have no Bible. Fa pa se si au fai tau lo tu spera te fun ai lo Facebook mele fai tau. Ya moni ala o te fa no. I okay feel sorry lava ya te oi. Pa sa ni le sa me fai tau. Wo vai ya tu lata tu le lima o le fili ya te oi. Langai. Hallelujah. Ai fai pe valu. Oi fai pe fitu fa mai ameitai. Ma tau te tau tala atu i le poto le atua. I le upu lilo sanatia. Na tō fia e le atua na mua. So lua na mua. Ina ia tātou manui ai. Mai lolo fai pe valu. O le mea na lei loa e se alii e tasi o le neila lolangi. A wā ana la tau i loa. Po ua la tau le faa sa tau roina le alii. E ona al manuia. Ala lea e. O lea. Tala noa ia te oe i le nei aso. Ina ia... Langa e tele i o meana. Nai fai pueiva. Fai mai. Ai pei o na tūsia. O mea e le iwa ai ei mata wai lo. Te pasi le na fai upu i tato fai tau. O mea e le iwa ai ei mata. Na fai pele. Ale fai kau. Ele o mata na. Ele ila ngona foi e talinga. Awa foi masani na fai e yesul talia. O le iai talinga. Ole iai talinga. Ia tanga ia nei lo uso na iau tafa. E iai foi langa pe talinga pe o. Na fa pelea. Po ala e se for talinga le fai mai ia. Ia paulo la tau. Fa mai ole me le iwa ai ele mata. Ele ila ngona le talinga. Ele io foi le loto ose tangata. O le upu loto o se tangata, o le mea o le tangata na whanau mai le manawa o le whawhine i ai fo ilo na maa fau. Au mea ia, o le te tauna i ai au mata, i ai au talinga, i ai malo tangata le.
Mena leina, wale man tato ye efa mai e toe whanau fo wina. Nala fa ye banale ye sur tala lea fa mai or tangata whanau fo wina. Fa mai e peo le matangi e le ilol men sawai male mea nga mea ofoa. A fai tele ola ina le olan kirsiano mea ofo. Hallelujah. Lona winga ua tele ina whao ngao tatou mataia. But not the eyes that we can see Jesus in the time of sufferings. We are still using this ears. O lea whaaputu yo tatou talinga ia. Mea sese yo tatou wola. Matala sese o lea e whiawea I mai. Mana whaaleanga ina tatou. Mai o fo I le loto o tangata. Mea ta wema. Hallelujah. Au le manuia le manao ia ile atua. Thank you, Jesus. O mea ia, ua saunia ele atua, mo I latou, o e halolofa ia te ia. O le winga o le talava ile. Au o fai tau nei le mele na mau ele, ele pangotale. Nau fa pesole, saua mai le amio leanga. Saua mai Yesu. Tai pe al talavo ile ia. O vele ngol tampu pu fonga le. Le a e lunga le moli. O I lunga le ale ngol. Tsukamol. E me tala tu spaia. Ua o Yesu ma. Na latu ala I lunga sa kai o lunga la. Au va mai sau I lalo. Langa tatau ona o ia I lo fale. E me tala tu spaia. Ona mui lo leo tangata. Fai mai sole. Nga kako o mai nge ia le lewa saua. Saua sa kai o lunga Yesu. Ai mala umala au muli lea. Awa ana muri ai fo. E fa pe na vo. Fai mai. Ko au mai ngai ra ko loko ale le wanga al kengi e fai fe au. Fai mai. O te. O le pile hango me kako. Al vai nga fo ai ko au mai. Ti nga o fai yaku. O lo ma ti ute. O ma u o tota ma. Ma te fa fe lo ai nei tanga te fa ta ma tatu lot. A o e masani il tatou lotu, o e masani ina, o e masani ole, o e masani le mukuka, o e loa uma toilet o tatou fale. Tu sa fala o, my toilet lai luma, toilet lai tua. Because you know everything in this house. I bet it's 2.5 feet tall. My dad, can you show me the toilet? Eu quero cair olha para lá ingala. Oh, I'm sorry. Someone is watching. Oh, that's all right. Ta what you to. You know, LEM, plenty of toilets. Luma toilet, tua toilet, toilet. Woo! Praise the Lord. Fai mai, a ua whaalia mai ia mea. Ele atua, ia tei mātou, e lona nganga. A wā e su I fole a nganga, I mea uma, o mea loloto foi. A le atua. A mai lea, po ai se na te malamalama I lo loto. Na oia, e lei foi se malamalama I le loto le atua. Nga oia. Apea, alona winga. Ta ua I ole melea. Awa a e nofo nei ma faile fa masinonga o to alua lea. Ala winga o tala voi lea. Pe ana vai atu.
o la talinga uma na la whaalongo I leo ia. Na la whaalongo fo I tala Yesu. Whaamangalo atu. A wala tau te lei loa. Le mea wala tau whai. Au tau tala Yesu. O talinga uma I lua sa whai al whaamasinonga le mea. Ave metala le tuspai. Ua upuleanga le tasi. O la whai upunga I ele upuleanga. Lo fa la whai upuna ele whai upuna. Whai tau lau tusi. Na baile se palau vale. Le ala na ofisili atu to tanga I lau tusi. Fa me upuleanga. Ai tanga la whai tau. La whai tau le pete. Se whai tau wa mau meses. A ua upuleanga le isi. Ala upuna whai mala upuleanga. Ia le la whai tau tu Mike. Ki ala Mike. Alu. O le tasi fo'i o e na pango ta ua whaatau tauina ua upuleanga o ia te ia. Ua whape mai a whai o oe o le keriso I na whaola ia oe ia te oe a toa mai maua nei. Amen. Te lo le upuleanga lina. O le upulea a whai. A matanene alu whai tau lotus pa ia ma e ma fau ia le mea lina. Kei lolo mea ngalu a whai. O palau vale I le atua. Na e iloa I lea. Tau titi a whapea tātou di tele o taimie. Le tutupu I mei o tātou o langa. Tu se tele o palau vale. Palau vale whaata me I le atua. Ai e te whapea loa. Ai longa e mawhai e lo atu. Mea ngal palau vale. Ole mena le upuleanga. Ole mena le upuleanga. Ole tupu I taimi o tātou mawhatianga. And that's why we insult. Like, me fo ilea le e tupu ai a tātou mole la ngona guilty. Fasala. Ai peia ignore tangata. Peia ignore tangata. Mena vatei. Wa popole tele tangata. I le fia malo lolo na mai. Ai leo manatu le tangata. O le mea le whai le mai le mawhatianga ia te oe. Na te whaafefe oe. E ta tala tu lola u ato, wale lava le whasoa. A matalona e le talitonu. O le talitonu le nga, e sau ai tala I whafo, o kala whaasala. Ai vai mele tala Paulo le tuso rema. O e o ia ke riso. E lei se whaasala. O e le sava vali ronga inga. E iai tangata I e o ia ke riso. A sava vali le tino. Ai vai mai o e o ia ke riso. O e le sava vali le tino. A sava vali le anganga. And this is how the spiritual Christians walk. When they look at the problem, they saw Jesus there. You know, Christians, they want to prove something. Amen. Ya me voy a meter a Jesús. Tato voy la. Y tú. Ya feo soy lo matamos le va lo. Na nangi ya. Awa ila kaoki.
Lātou te leilo. O le tala Iesu len tautala. Ku sape alu e ungar ka pira le va. E o ai o. Pena vai atu. O le tele i o mai ngā whaamalolo Iesu. A tele na o mai le tuspa ia, tua inga mai vangal. Se folu ma le lua tau sanga o puna totol whawhine. Ei taimi le whapea. Wa tele o mai e tatou le tau telo ni. Pe a lua tau sanga o mai sesi. Ape. O ka le levanga mai. Whai kau iai, korus furu ma le walu tau sanga. O ta oto i ile. Bo le intangatu bo. Bo ese tangata, bo tangata, a kia ia ngā ui o. A latu Iesu, mai te fia malolo. Whamaritala tangata, I'm waiting for someone. No winga, e korus furu walu tau sanga. Ele o ta oto whakali e oki. O la ta oto whakali i seisi. Wa uma tupe alfa finge. Wa uma manga meaunga. E nganga whaalongo ai a Iesu wha mai. Po le ofu o ke pa ia koe ke lava. Telo, o le kele o ke siango upu vale le upu leanga i le atua. Teini mafatia o latu bola. O whaikau, o koe whaikau, o study upu wha e lengi ma upu wha. Whapea, e la yase mea upu palau vale heile. Wha mai lea nganga pa ia, ke lon mea ngale a whai. Pe e langa ke lea karikongo, mi whai e lea kuane. I say, because he look at Jesus and like, oh man, he's ugly. Amen. Nale, wava aya ko ya Yesu. Ele ai se mea attracta kwa ia Yesu. Me mana sau tangata malona mawhatianga. Sau alea sa whai pe a moel farsa. Like, do you know, church, it's celebration. Au te lo atu le angelu whapea. Pe mai for celebration a wapakape o nganga e ka ngaka. E mai le i whangoa ngoa. Ai mai, a whai oe! Whaola oe! Whai mai whai eke! Whaola oe maua! And the Bible says, the other criminals rebuke him. Kapung! Kemalea! La kwa lo maile o le alo le kua ai. E te lei lo ta sala whakasima. Ki ngā le vaia tol tangata lea wa au leanga Yesu le toto wa whaapale le pale kui tui wa ka oko mai le sa taulo. He looked at him and he saw he's the king. Mea ngang whai meilanga kala a e a whia I lo balo. Tole. E where maka ukia o kalar kangaka. Even though Jesus was look ugly, a mailanga kala e whailonga malo. A markala pila ko ia Yesu. O e stup. Fomai, naka ua kua ua sais. Fomai, e leo au se iukai. Hallelujah. Na Yesu mai lotu. He is the King of Kings and the Lord of Lords. A whai e tele o kou sūs whawhita uli. A lai pia tele o iloa ale. O longa winga la a e o ori whawhika uli. E ngoko le mea. Melna. Kau leta le tonu o tangata le lotu.
E mai lo look whape. They look sad, man. They look sad. I have masiva mai. Oh. They look stupid. Fai mai, kia ora kou loku ka awhili le ngā. E ilo mai alu ngā, e leise nau e. Ti o tala i e whamer salamo, whaapei o le aila i le vai tafe, lo nau. A whape sau ala ili me lai whaale tonu le whale, e sau ngingiva. Halala ngingiva fo i. Koe fo i ngiva fo i o. A te ilo me lai mana o le atu e wha ilo mai. O le me le i wha ele mata. Le wha longo ele talinga. E le i o i loto. Le a fia au mai. Ai le wha pe au mai a. Fua. No, you have to know him through the cross. Through suffering. Hallelujah. Whapea. Sei whapea ni fo Iesu i leo hamalea. Walau fai mai. Mai e mana tua mai hau. O whapea ngā o Iesu fai ei. Alu mua i le loku. Fai lau sa fulu ai. Mai. Lei vai whapea Iesu. So ma fau langa o e le si wha le kongo ngā mua le wa ulo. Wa foi lau tau tala lo na ngutu. Wa tonu le kasala. Wa tatau le oti. Langa kala i lisi pangka. A o ia ngei. E le aise mea le anga. Na ia whaia. E nganga luaku au le. Ia e manatua mai. Pau anga le whai upu. Ai whikau i mai Iesu. Le a ia whape Iesu. So walu tama. So ma fau. I want to sit down and read all your foolishness. He said, now. O vapea, te fei mele mana o le atua e fia. Au mai. O le manuia wa lema na saunia e le atua. Ana mua. Le mana o mai ai tatou. Pele fa toilia. Muli o mata tele tata muli. Asa wa. Sa kai ave Yesu la to fale. Asa kai ole sta matiti fa valvalea. O tangata poto. O tangata maua. Ai atoe ai le la au. E kali e ka miksamo. Apea. Na whaalongolo ia Yesu. Whai melanga kala. Ke fia i loa. E winga ia Yesu. I want to know him. Matua i leo. I whare te leo anga kupe. E kali lang fesiti. Lucas fruma le iwa luk whai kuai. Matua i lea. Lui whalonga mamalu e kali lang fesili. Ele o mafakia foi sakaio. Fa pe o avelon kinga al falma. Po kausu sana me ai. No, he was fine. Just want to know who Jesus is. O ina telo e se le tonu al fama sinonga leto. Pe ano vaiat. Na fa le tonua, la trava me staiputi. O fiu lo fa kale kiva mai. O lo lem ka mai ki le lo. O fa pe. Po alu le lo ko fa mai ngai buki. Amen. Mo le wo e ta fa na li o le fale. Mua li ai la lo.
ngalua misal fo e ngau fai. Aki ai loku peng nga e fo e le loku ole. Hallelujah. Oi fa longo lai. Fa pa ngal pangkale ngau pulang, menga kau lo pulang. Te fa Yesu au me fai fa mol molele sa fa malololo mai. Lo pulang. Hallelujah. Praise the Lord. You are looking for something to fix your problem. Eve kulo o kuai mai. Nek kom fu ingi mea. Melana fete speaking tongue mai o feel speaking tongue. Amen. Alele elan fai mai Paulo tau tala ngana ese. Ina ia e loa ia oe fa mahalosi oe. Fa mafana oe. Awan melele tupu loto. Fia fa lango tu fia mafana i les. E fa malango sem kwa maruru ker ya o so se skanga ka fa lango ia. E fiu silo o makua fai mai ai. Han, fa lango mai. Eva mai, han so. A telo e, a tau tala inga ngana ese. Vekule han, o lo mafana mai. Tau tala inga ngana ese. E te wha mafana ai, oe. Eva mai, ia lewe ka whaalongo kuisi, ka ngaka ia share mai wha mai, e lengi mea mo i ngā mea. I whapela e lau kala ngai wha mawhangai. E si leo kanga kuspa ia. So are there blessings of God that your spiritual eyes wants to see. Your spiritual ears want to hear. Amen. Masau pati mo Yesu. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Olo wi loa ino Yesu I te mitinga. O le vave I o laukala. Olo winga o tala vo ingi. It's an evidence for you to witness. Ala vo ilea. Langa le melo le moli mau. Le melo le moli mau. E te tauana I songa wha makalanga like a proof. Afa pe tele me te iloa la e te wha matala le tuspa ia. Ai e leo ia te oe. On mele lea ling fatu. Mena e lea ling na whai atu la utala. Mai, o mea ie fia whaamat au mai e lea tua. Mai, o mea fia au mai e lea tua. I tangata e alofa I lea tua. Au lana u fasiri. E alofa pangkale I lea li. Ngā lai o ngā mauano ngā mangua. Al mele I lor tangata alofa I lea tua. Mua. O lou I loa o oe, ma le me whaia e lea tua I ake oe. Mele ngai loa tangata lea, whai mai, waka kaula usala, ele I sala ia. Peo le winga o kala kangaka, whai mai, ele sala, ele oki, ai ngā alanga oki, onga oa. Are you all right? Na va ai iai whai maila na tala il pang kālai oe. Tale ma fau. Ua tonu na ka sala a o ia ngei
ele ai se mea ki tau wai o sala, ai ngala fa sala ia, o ngola sala. E o mortanga ta lo fai le atua, ele ngalo le maliwo Yesu, ngala ve ingolongoki. Hallelujah. Wele ese ta wol melea, o loula ngona ina, o yate oe. Ona te ngofo ma eva ai lau ka vale mai whapea. Whai maile tala ko spa ia. Ua wha makiva inga ia. Inga ia whakamawa inga. Ar wha lawe lawe. Nanga lai te ai lau ka vale, nga whakau iau kupe. Ua ngalo, le taimi ia na e. Nga e kau whapea. O tingana unofo le fale lau ke ngofo. Ai le tai ngalo ia te ulo amatanga iti. Le kai ngalo. I le mawhaia e mei wa o maua. O ngā ve ese le aktanga i lo komaro mawhau. Whai mai le atua ia te au. Kei lo le kād ngai lo lima. O te whakumua. E le mwhainga ave e seinga. Koki nga e sawa le se mea. And every day I see the blessings of God. I weep before God. Mea ke fia ia le peselea. Who am I to deserve the love? A mai ele atoa ia ke. Hallelujah. Lui ko tawene, e mi take kau te e mai mea maraka ko mangaku. Ai maki vale aku. Amai angale ai a wa le piko ke let's fulu ai le kalesia. Angale ai a me volna e manuia lo whanau. Lockdown lako maku. Uangalo. Le taimi. Na tau wha o ngā mai ai. Hallelujah. Taylor. Au whai tau ni mo wa ai anga i le kala o tangatara o Nebuchadnezzar. Whapea saua. E le whaintanga kango kua lea kua le mea le aurora e piko ilunga. Ua whai le miti a Nebuchadnezzar. Le miti longa lua a Nebuchadnezzar. Pa mai ola miti le nga au no no moenga. Wa ui atu le la au o tupu. Ua tau lona tumu le langi. Ua fua mai. Fa mai wa ai mai manulele. O le lalo langi. Wango ngofo i lalo mangu fe ai. Te ia i le aso, amai, lae o te moe, e wala au le leo. Te bilalo. Amai, wo o fefe i la umiti. Mai nebu, o mai, kang yelu, pelet sala. Wo loa e le mawhaia e whaatau la iku, paperong iaonga. Wo longa o oea. Langa o oe te iloa, e ia te oea nganga o atua pa ia. E taltus pa ia, o fe meme ia, tani elu. Langa ele leia la te ingi mangipu kangasa. Mawhai mai tani elu. I wish it doesn't happen. It happens to your enemies, but not you. Mai nipu kangasa, yeah. Mai lawa fio ngai tupu o e lava lea.
Anesa. Sui lo waranga. Alu ese mai lang sala. Te loe, within 12 months. Ngar se furulua masinga nga kewa kuaile o langa. Aisa. Whafkaile li tatou ninu, ese u tatou ilo lea tua. Mena vatu, e mauaro leva ngongu ese. Makua whaia, auange I whaatanga o tatou lea tua. E kusa lea ka komunga pukangasa. Ngu ese uma. Anga leinga Yesu. Se fululua masina e whai mai. Pele o papero lia e ale nei na whai ai lo malos. A te lo e le atola la au le wha mai. Timpi! A wa ailo na tangutu ngutu. Loka I se ua mea. Se isau tia longa kua ile. Susu ile po. Se I ai le vau pe o le manu. Se ia tol fitu tausanga. Fiku kausanga. Ai vau skoi. Saua mai le mamalu. Ai vau. Whamai ua osonga. Osonga furufuru pe o le mangu. Pe o le aeko. Ai osonga kama. Uwa pelea. Mai maunga I la nails. Wala kelea ngai kinga. Ia kauseng lako nails. Uwa kui anga wasongi. Haya uma ya nails so ngepuka ngesa. Se fulu lua masinga. Mamai se ia I loa el tangata. E pule le kual malo. Ma foa I ele atua. I tangata e loto I ele atua. Ku sape fakta wa. Sau longa grandson vonga leo. O ele ngoleli. Persala. Ai ngofo fo ia mai por fale o le atua lenga mai along ka ma fa ila ko paki. Ia wa ke ia wa ko alu fo le lo fili mai le. Tu si mai le upu fa mai uma oe. Wa uma lo tama mafa wa tama mama. And your kingdom will be divided. E ka aper ko ro. E tau mai a tātou. E sili ai lo I lo Yesu. I kaimi o lo mawhatianga. A whaamanuia le atua. E le mawhai e se meo ngā ave se inga manguia o le atua. Haisa, o le manao lai le atua. O le mea te le I o iai. E wha o iai e le atua. Mai o le mea le I o le mata. Ele ilo le mata, ele fa longo taling, pe o me ke le yo yai. Ela vatu, ha moli mau. Ke le moli mau. Na le tete va kulia mea, fa mai le atua, mea la ke mau. Ia ke ngope, ia va fenga kai loa. E tati tau tala negative loa. Ko ke le a makanga o sokumal palau vale, aisa, langa ua matana e fai I le atua. E ke le mawhaia. Alefa mikia whamaratu spaya. Greater is he that is in me. Ai al watu le ngangana I fafo. Me ia ki le kua. Awa foi le tino e fai mai a tatou. E fai mai a te oe. Sau noa. E tau talatu le tino e lau tsunga. O ai oe. E te mawhaia. Hallelujah. Nanga I fo tangata u whaalongo longo I lako vision. A whaama, kunge, a whaama tala, whaama kala ko luma loku, a whaama kala ma ngele vision, okal malaya. Alua. A matalona tau tala mai. Wale fe tau ia na tala. Ma le vision, aisea, langa o le mata, maritalinga. La ko kele o iloa atu Yesu kaini go through al metinga.
Hallelujah. Tilo e na o isala e ko fo i mel sai tai o fa il mal mal. Ngo il vanga lo ser papelu mole mal tanga tal na o Yosua o le faitaulanga. La tu fa alinga va ngale fai mai. Ole tunga moli. Ai mai ole kutunga moli. Ai mai e tu ona o fa ka ola au. Olive, kule ti le spiko. Fai mai, e kafe mai olive nga, le sua u, e ola il moli, mo fasili lea, o ai olive, fai mai, kamanga o. Ser papelu, oi, ongi sua u, ngai ola il moli. Mai langa o tangatal na, la tau te iloa ola le upulea, e leo le malosi, e leo le fita. Ale anganga ole. O e tau mai atu le mele saule nganga pa ia mai nga sua u e fa kafe ku yak te oi. Na fen takte le taku kalia le mele. O Yesu ole vinge mongi. Au ka ko la ole ha. La vinge mongi. Ele ese o ngala au ese la. The tree and the branches are one. Ya ko fa makala ngi theologians mai o yo ko ke la ku ile. Well, read the Bible. Aja, langa le tatu te fai tau ka ko kanga sala. Yes, we are sinners. Silia tu tato taliton wina o tato tanga sala. Ngai lo tato taliton wina o le atua nga ke mawhai o ngas whauka ko. Hallelujah. Amen. Tinga ngai lo pangkai. Ele anga ngabio. Ai faya ile atua mana tua mai. Fa vela be mai. E mga kuwa ile anga la wabio. Ai lai mas kali Yesu, kacer kali Yesu, fikau tahu. Mai tala Yesu, pe teleanga fo ifa fiku mai mai mangalo fa mai. Sekia. Atato, ifa pengal ma fau. Selo, ko sa selo mai. Ilo se vale. Aja, na ese alva ayar tangata. Wa ngalo le tangata. Leva aya Yesu. Il kai mielonga. Tinga. Amen. Praise the Lord. You know, like tau wai le la au banka. E fa longo kur kala Yesu fa mai. Ele ilo si vaenga. E a Yesu, fa mangalo ele ilo si vaenga. La tu tele ilo le me wala tofa. Le la u tu si e paulo ilalo. Fa mai, anga ilo e se li o le lalo langi. La tu tele fa sa tolo inga. Le li o Yesu. Why? Kako umang fa sa kaulo Yesu. Menai fai ele whakaati ai melea o le Ioane tolu fai upes furma leo. Ma le mua le Ioane tolu fai upes furma leo. Ai anu nge fai tau kou fale. Oka. A wau whapea lava ngā lofa mai. Ai o fai mai. Ngā lofa mai le atua. Me lewa mai e. Iau kou. Kou i lalo o kou. Alofa i le si ouso. Whamangalo le si ouso. Aja, ele ilo si ouso. Ia le ilo
longa fea. Langa i leilo e matartino. Makalinga o kingo. Maloko whaatangata. Langa, once you hurt, eke ki ngalo. Eke ti ngalo. A matalona e leilo sa vali lenga. Ai sea, so se ti ngalava. E yailonga guilty afterwards. Amen? Meana vate, e sal ti ngal tangata, e sal ki ngal Yesu. O ti ngal tangata, e uleoti, ai sea, langa yel fasala. E guilty. E te whiwa tau no mai te sao. Once you get guilty, e ke lango ngā le whaasalo lo loko. Melenga, e ngā ping ya, e la kulu mo lea tua wha mai. Yesu wha mangalo mai au, me Yesu wha mangalo lea, wha mangalo mai au wha moli. Aja, langa loko wa guilty. Mena, sa vali a leangang, e sa vali for kingo. Hallelujah. That's why we need the gift of the Spirit. Speaking out of tongues. Asia, ke fa ma lo sia oe lang or kai mi we al king or ke fa we al nganga, because we all feel guilty when we do something wrong. And we all make mistakes. So a sel me ke fai falonku. No. Ke falonku pe o sala lo langona. Ar sala ngalung langona. E te leilo, la wo sa vali king. Fa pa o la sa vali lengang. E la wo sa vali king. Now once you get guilty, ke sa ngo mai lo, I lo alol me. Fai so, le la va kinga. Ala wa va ia te oe, ke sao? Fai mai le kala le tangata le spiko, mai a fai o oe o le alo le atua. Whaola oe, o maa ua. Pape, eile melanse, e ke se fiel melanse, fai mai, whaola oe, ngā ke leilo, o le whaola lai whai ia. Te pean me vanali, e te langono lo umawhakia, pea uoki umale mea. Pea uoki male anganga pa ia le ia te oe. Pea uoki e male relationship lea oe male atua. E te koe foi mai, e ke saupi koe so o ngā kāle mea. Haisea, it's guilty. O ngā lea lang sa vali tanga talitino. Whai mai, a wā o le tūla fono o le ola o loo ia ke riso. Ngā whaasa o loto tātou mai le tūla fono o le anga sala ma le oti. The law of the spirit of life in Christ set us free from the law of sin and death. Amen. E lela I kikili me lea fatfatu. A whaapea ua se furu tausanga taluna e whaolaina. A whaapea ua se furu tausanga taluna e whaolaina. Ai wha se furu au tausanga. O te mana e taua tia te oe. E te le atu tausanga na masani ele ti apolo ia te oe. Na masani ele anga sala ia te oe. Na ilo tausanga e te masani ele li. Ka tau mau mai te tala le. Launga tala, a whase furu au tausanga, kalunga e whanau lalangi. Ai tolu tausanga, talu ona e talia Yesu. E koru se furu ma le fiku kausanga ngalua ka aloi ma lenga sala. E te le aku le maasangi o lenga sala.
I lau susunga. Ngai lolo masangi ila Yesu. Men na fai mai le apostolo. Sanga sa whaau ngā oe. O le mea tau o le ngasala. O le mea tau o le amira. Wha mai, once you turn to Jesus, fai oe ma mea tau. O le amira tonu. Au ke sau whaaka ngā. So tangata na tele lona ola I le ngasala. Once you turn to Jesus, do the very best you can do. Why? You've been slavery under the sin for all those years of your life. Amen. Halawan jangat. Wa 50 tausang. Fato a 5 tausanga talun faolain. Au mga ol kofi ke leo lolo. E saula e failonga kofi le lotu. E sili atu tausanga e masangi e leanga sala. Mafuanga nga. E o mai e tangata run le loku. I ala o leanga sala. Because sin has a law. Death has a law. Pia te tanga I me tele te tonu o tala. Well, ome me lelo mo tolo. E alu lungo le whatonunga. Bungo ilalo. Ele ai a whapea. E ilo a ol makai. Bungo pe ilalo. Olea, ol whatonunga le sala. Alu atu loi o il whalo le ai. Pamai, au te osol whaitoa. Puna al whamalama. Le ngai makai ke le. Ai punga al whamalama. O nga esel whawhinga lai alu iai. E whai foi tū la whono le sala. Me voi lea. A sau I le ola. A sau ia Yesu. E iai foi tū la whono a le nganga o le ola. E whai akia ki oi. Speak positive. Ki nganga e whai mai. Nanga o whai sokan me. Forgive. E le whai akia ki oi. Whai mole mole forgive. E whai akia ki oi. Do it! It's a law of the spirit of life in Jesus. Hallelujah. O ia te iloi, o la langkir siang. Lea ia leo mei ka whai. E le o ko meki mea. We have to do something. Whapea o ngā kuilo ka uru le ngasala. Kua sau foi kuilo uru le amiokong. A leo le kuilo uru le ngasala. A sau pifia ka mawhai I le amiokong. No, kui ta uru tea. O kui ta uru hia. Amen. Mea na te whatai a pu e ngai langa album. Ai pese I le lalo langi. Ai whakasau e pese I le lotu e whatai le li whamai. Langa wa uia. E le leilo na leo. Ala e pese mea I tuon whai mai. Ka maka ngā leo lea o whai pese. Au me whai ele sau e pese. Langa te leilo ar tū la whono leola. E iai longa ku la fongo. Ke o fua ue le iloa ue whai o au ngei e makua kele au ka lengi le iai. E le ai masa ufe au lau ka lengi. But once you know the law of the spirit of life, e lon tu la fongo. Melna. Tu sa pe fe to ila manava na te mai. A e ke lo o ku la fongo le ola tau tala ia. Mena na ufatana le lotong le lavaku. That's why you need the tongue of the spirit for your tongue. Pamai inga o sau le nganga pa ia. Na sau le lau faiva o le afi, po lau faiva le nga. O ngofo I lungo le uru. Ele I sau momono le ngutu ole. Are you all right? Nei te iwa e whapea. Kau an sau lau whaiva afi, mauru mai lau whaiva. Me ai langa le fufurua. Like, no, that's all right. It doesn't matter. Pe kele I alu ele paipa. Ya le winga lau tala voi lea. O le winga lau tala voi lea. E sau na sau lea nganga pa ia.
tuulo na lau faiva, I lunga o tangata. Ai tautala tangata, o ngā transfer le anganga pa ia, longa lau faiva. I lea sona Pentekoso. Wa vai langa me fala le finga time tonu tangata ngana ese. O lai vai mai nganga pa ia, a mai lau faiva. Le ai, e sau le nganga pa ia yo lunga. E sau le nganga pa ia yo lunga. Ai falue al tangaka yo longa. Te lona mea lai mana o le nganga pa ia tu lona lau faiva I lau faiva. Tu lou. Ela na mana o le nganga pa ia tu lona lau faiva I lau faiva ma lau faiva because your tongue can speak and manifest the power of the Spirit. Kulia kemong. And when you say Jesus, the same tongue that used by the tongue of the Holy Spirit. And there you see your eyes what God has for you. Hallelujah. Alai fai maya, famole mole pastor. Can you make me understand? The Bible says the mind cannot understand. Isaiah, langa he leo sakako lau faiva. O lau faiva le nganga paia. So if the lau faiva belongs to the Holy Spirit is using our mind cannot understand. Only the mind of the lau faiva le nganga paia. Are you right? Hallelujah. Ai fai tau nei. Na sau lau faiva. No fo yo la tolunga. Ele sau maulule. So the Holy Spirit is upon you. The Holy Spirit is upon you. But when you speak, the power of the Spirit, transfer the power of the tongue of the Spirit to your tongue. I say, langa o lo tongue. Sorry, langa o lo favor. Let it out tala ya so uma. A whaalongo ala ta maiti lau whaiva, ele lava. E siler kako whioki. Kako ala inga makiva. That's why you need the power in your tongue. Haisea, e kei loe, o le oti ma le ola, e pule ilo lau whaiva. A ele manga ola ile ola tu ilo lo feva. Pule loki. Ona fai mai lea. Ona saua ile o fai fe awoti. La unga laong yoti. Ile au lok feoki. Hallelujah. Amen. Me volana. Ola utatalo le ya so uma. Ia mawhai o ngā o mai le mana o le nganga pa ia I lau whai wa isea. Langa le whaalongo mai le mat lo to alua le whaalongo mai la whanau. Le whaalongo mai la ka vale. Le whaalongo mai le whang susula le aisala a uma. Le whaalongo fo I markat le mo le lava. E whaalongo mai. Whai mai, ko ke le vivi iloa, le whaalongo mai maa. E vivi. Whapelea. Sole. Hallelujah. I really want to encourage the church. Your tongue needs the tongue of fire. E te sau noalo, e vare keke o le whakuasaka.
e lua me o keke o whakosakang. Male aka sakang. Whamai sakang, go alok. Te fefo le vi inga ngau so yo. Never le tau mai. Le fili le fale whakari mai ai. Mai kalfo e pētau. Never le nana tua kwa kilunga la mai. Eka! Ka ue fora ka mai kiki leo whanga eka. Oi karo whai. Nau ka mo eka. Nā like, e sele katou vai, lea ngā tātou te sau noa I nei mea. A ole mele mana o ai le atua. E te iloa ti ngā le makanga I e iloa, po le ale mawhatia, po le ale le lava, po le ale le tango lima. You must have the eyes to see Jesus through your hard times. Amen. Ai mana o te fia. Ai te mana oe. Ai manga oe ke have a godly family. Mo le a inga whaale atua. Le a inga a bio le lei. Te mana o mia I lo whaiwale. Ia e loa atule. Awangi I whase ea tatou matai meo le tino. Ai sea, langa iai ale aso. E whai mai ai. Kele ngā la au kipi lalo. Lau ma nai a mea o. Ai te leilo. Le la kipi lalo. Ai sea, langa ia eiloa o le pule le atua. O le pule le atua. Ele whape e mana o le atua kaku I lalo mea kako e mangui ai. No. Nanga mana o le atua ia e manuia mai lana Milton. Ia e manuia mai Yonala. O e whai pisinisi, ia manuia lau pisinisi ala o le atua. Nai vaile iai. Hallelujah. Mena, e whaatanga fu I le atua, kai fu le koe ala a umale. A uina. Ia e loa tu Yesu. Kai nilea. Lala e sele va aia le si pangota ia Yesu. E sele va aia le si pangota. Fai mai. Leli ia e manatua mai au. Pea e a fio I lo malo. A leva aia tul partutui. Ai fai mai longa lotom. Leva aia tui mata longa I lo Yesu. Kai mea lona tinga. O le tupu. E whailonga malo, o le tupu. Pa mai, pe a e a fia o I lau malo. Longa winga e lei lalo ngeil, wai e ilo le pangka. Hami o le angale. Ne me whai ele malo o Yesu. Ama Yesu, o le asone. Tata whilo ai ai. A whai mai Paulo. O manguia ia. E maua le tangata e alofai I le ali. Whaftai le ali o lou tō anga mai. E whato a tasi o vai tas. E whato a I loa e te alofai a Yesu. Ina ua e whetau I mal whawhitau. A e loa tu Yesu. I lo time. Can you close your eyes, please? Fatoa e loa tua Yesu. Si lunga lo lima pe fai e te loa e iai le taimi e te tinga ai.
A fai o le si ilo ualima. O te ilo fo i le aia se si le fie si ilo ngalima awa. Tako keu i umalinga. Te leo fai atu e si i mailo wa au ina ia. Ata isa tani kako ke ilanga ki ngai e fa ki ngai tato. A si ilo lima e te fai atu i le atua. Remember me. Remember me. Hallelujah. O te vai ti ngai mai o tino. Awe te kilo po a feke o ki ai. Please, church. Awe te kilo no fa fita uli pa pe oka fia foi ngai vai aso le alu aku ngetinga. However, ai lo fa fita uli. E fai atu ia Yesu. Remember me, Jesus. Remember me, Jesus. Hallelujah. E te leko e kia ia le loku a Yesu. Langa lewa. Wei loa e pele ia Yesu lana lotu, lana kalesi. Ele te leto e tia ia lau tatalo. E te ilo e pele ia Yesu tatalo. Mena e alu a Yesu ma ye ao le po ma futa malonta mali tatalo. Ma fai mai lo ngau so au tau tatalo i au tau whapea. Lo mātou tamae o ile langi ia pa ia lo suaf. Hallelujah. Ia ai le taimiwa. La ngona Yesu ti ngao le au iai. Fai mai lana tala. Lo tamae. I want to fai ala ulato. But I want to see you. Me lan tau tau sa taulo. Ma fai mai. Eli, Eli, lama sabat. My God, where are you? My God, why have you forsaken me? Can I see you, Jesus? Hallelujah. E te le tinga e haluka la ia ku ile stangata. E te le mafakia e alu kaua ku isesi. Pise mele anga ia te oi. Hai te mafakia ma e fai atu ia Yesu. Remember me. Remember me. Ai mai leo Paulo. Ngā wa e iloa. Langa o le manuia ua leva o Saudia e le atua. Ana mua. Lava e manuia i e alolofa i ate. Thank you, Jesus. As you lift your hands to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Maloi mata o le oli. Ma e fai atu i le atua. Hawhetai e te manatua. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Feel free to stand and worship Jesus. Sa loto e te tūlai. E te tapua i le atua. Whawhetai Yesu. Whawhetai Yesu. Whawhetai Yesu. Thank you, Jesus.
siano o le anganga pa ia o lona mana o lo o tātou lunga. Tau tala i le mana o le anganga pa ia ina ngana ese. Ia masani le laulau faiva o le tangata i le laulau faiva afi o le anganga pa ia ua ia te tātou. Tātou te whasanga ai i le lalolangi o na whao songa o ngā whawhika uli mea tau ma whai e whaaleanga la lua a inga mea tau ma whai e whaaleanga oe malau whanau mea tau ma whai e whaaleanga oe malau marriage Karabase tatara no yana mati. Hallelujah. Tau tala e whamawhana whana i la mai oi oi. Hallelujah. Yal tua inga whawhita uni e uia tu i ulunga. O lau a inga, o lau pisinisi. O lau a onga. O lau ngā luenga. Whatever. Tau tala inga ngana. E benefiti e lava oi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ilona Sataro
tine tua malafa taile tua. Ile tongi ora leo usamia. Hallelujah. Oliver Yasole, can you turn our TV, please? Turn off. Thank you. Thank you, Jesus.